Ini kami dari majelis membacakan kerna data-data calon pengantin dan perempuan. Surat kesaksian dan permohonan untuk nikah nomor 08 BPMR DTK garis miring 2 garis miring 2022. Calon pengantin laki-laki, nama Waldemar Situmorang. Tempat dan tanggal lahir, Muara Situlen, 17 Juni 1999. Dibaptis tanggal 12 Desember tahun 1999 di Jemaat HKBP Muara Situlen. Disidi tanggal 7 Desember 2014 di Jemaat HKBP Situlen. Anak dari A, Bapak Jatiaman Situmorang almarhum. Nama ibu Dewi Ru Nababan. Alamat Desa Muara Situlen, anggota Jemaat HKBP Muara Situlen. Calon pengantin perempuan, nama Christine Bonita Beru Sembiring Meliala. Tempat tanggal lahir, Medan, 21 Oktober tahun 2000. Dibaptis tanggal 28 Desember 2001 di Jemaat GBKP Pamah Kuala Sememe. Disidi tanggal 19 Desember 2018 di Jemaat GBKP Deli Tua Kuta. Anak dari A, Bapak Ramlan Sembiring Meliala almarhum. Nama ibu Risma Beru Napitupulu. Alamat Desa Deli Tua Dusun 1, anggota Jemaat GBKP Deli Tua Kuta. Datang ke hadapan majelis runggun Gereja Batak Karo Protestan GBKP Deli Tua Kuta, Klasis Medan Deli Tua, untuk memohon agar pernikahan diberkati sesuai dengan peraturan gereja. Kami menyatakan hasrat kami ini di hadapan Majelis Runggun GBKP Deli Tua Kuta dan orang tua kami serta saksi-saksi bahwa kami tidak pernah melakukan pekerjaan yang dapat menghalangi pemberkatan perkawinan kami sesuai hukum gereja dan mengaku tidak ada terkait pada janji-janji pernikahan dengan orang lain. Dan apabila ada yang keberatan tentang rencana pemberkatan perkawinan kami ini, kami berdualah yang bertanggung jawab dan pemberkatan pernikahan kami pun tidak jadi dilaksanakan. Permohonan kami ajukan atas kesetiaan cinta kasih kami berdua yang didasari hati bersih dan ikhlas, dengan harapan dapat dikabulkan. Demikian kesaksian dan permohonan kami ini disampaikan di hadapan Majelis Runggun GBKP Deli Kuta, Klasis Medan Deli Tua, dan sebelumnya disampaikan banyak. Terima kasih. Sekarang penandatanganan surat untuk menyatakan bahwa telah diikrarkan janji untuk pernikah. Yang pertama menandatangani adalah kedua mempelai menghadap ke mimbar. Semuanya. Orang tua dari pihak laki-laki. Orang tua dari pihak perempuan. Ya. Masuk kepada saksi dari pihak laki-laki. Saksi dari pihak perempuan. Ulang sekali, yang abang pura-pura tanda tangan. Belum dapat tadi. Untuk dokumentasi, ulang. Sudah gitu aja. Oke. Udah. Udah, oh, udah. Ya. Siap, siap, udah. Bentar ya, siap. Ya, ke sini, Bang. Marilah kita berdoa seperti yang diajarkan oleh Tuhan Yesus bagi kita. Doa Bapa Kami kita ucapkan bersama-sama. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berilah kami makanan hari ini, makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami kesalahan kami, seperti kami mengampuni orang yang salah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau yang punya kerajaan, dan kuasa, dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Saudara-saudara terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, terimalah berkat dari Tuhan Allah Bapa kita. Tuhan Allah Bapa kita yang di sorga memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberikan engkau sukacita. Amin. Sipasahaton nami 20 juta. Nah, hurangna non di mata ni ulaon dipasahat tami do dainang dah. Jadi, om ma sonari pasahat tami. Mauliate. Ia kalimbubu kami Milala margana, gelah lit si man dalan-dalanta jumpa i bas mata kerja kari tanggal 20 enda, si kurangna kari, je kari sehina. Bagi akap kami, alokenndu. Ya. Enda eda turang erjabu aku nina permen kami. E maka enda me. Tunjukkan. Enda me eda turang erjabu permen kami enda. Enda me bue sitikna, ola nendum bue sitikna. Pasu-pasundu nge si kata tuhuna, ja kari kam erbelah, jem kari ajarkenndu permen kami ras anak kami. E maka enda alokenndu me alu meriah ukur batang unjuken enda ndai, ya. Permen kami enda. Ntah ja gia kesalahen kami ola tama-tama ukurndu. Ya, enda alokenndu alu meriah ukur kerina kam eda kami, bage pe ras turang kami. Alokenndu. Kita ku jabu puang kami si tergelar Singalo Bebere, emkap Napitupulu ras Barus mergana. Man bandu kam kalimbubu kami, Milala mergana ras mami kami, impal kami nina turangku, cinder dage kam, taruhkenndu kami ku jabu puang kami si tergelar Singalo Bebere, Napitupulu bage pe Barus mergana. Kam si erbelas mami kami beru Napitupulu, tah pe beru Barus, alokenndu corong enda mami. Enda turang, nande bapa, edangku, erjabu aku nina beberendu. Ola wen sitikndu alokenndu eda Singalo Ulu Bebere. Ai maka alokenndu turang eda. Puang kami, Barus mergana tu hamu raja i, tulang nami marga Napitupulu. Anon tikkina dong acara kami tu hamu tulang. Bage pe kam Barus mergana je kam kari erbelas. E maka reh kita ku jabu puang kami si tergelar Singalo, perninin Sinuraya ras Barus ka. Ia, enggo kam je kam kerina kalimbubu kami ari. Jadi bagenda impal silih mama, mami nina tulangku, erjabu kempundu ntah pe beberendu, iberekenna me enda pengalonndu, emkap gelarna Singalo Perninin. Ula kari nindu bue sitekna, sada ngenca kari pindo kami waktu bas kam kari erbelas, ajarkenndu kami kerina anak berundu, bage pe ras beberendu ntah pe kempundu. Endam cakap ibereken kami man bandu, maka meriahlah ukurndu, alokenndu bas kempundu nari. Amplopna saja buat, Pal. Ngasuh. Salami kena bulang, ya, salami. Seri. Seri kerina. Enda kalimbubu kami, Sinuraya ras Bukit mergana, erjabu beberendu, kempundu, enda pengalonndu bas, enda bas arah jenda, ciken. Enda pengalonndu, alokenndulah enda, alu meriah ukur, ula nendu buka buena, sitikna, pasu-pasuna nge si tuhuna bas kam nari. Kari bas pengulu ngerana, bereken kari ban kami ras ban beberendu si erjabu, kata-kata si mehuli. Alokenndu. Enda turang kam Brahmana mergana, bere-berendu njabuken bana, jadi lit si menalonkenndu, ola buendu bue sitikna, tapi pasu-pasundulah kari pas tegunndu ngerana, erbelas kam man bere-berendu. Kasih nakku. Kasih nak sama mama. Salam mama. Salam itu ya. Iya, ikundul kam nande kami, impal kami beru Milala. Kerina kam beru Milala ras si enggo beru Milalaken. Ya, turang beru Milala. Terem kal kam. Puji Tuhan. Man bandu kam turang kami. Enda permenndu. Njabuken bana. Kuakap meriah, meriah ukurta harus meriah bas wari sendah. Jadi enggo ersada arih kami ras permenndu, maka si pengalonkenndu em kap ade jenda si rembah ku lau nina. Belin kitikna kari si bere permenndu, ula tama-tama ukurndu, persadalah arihndu kari. Jadi bas acarandu kam kari turang kami, bage pe silih kami kerina, erbelas kam kari, pasu-pasu jabu permenndu, gelah saur perjabunna, sangap ia ncari jumpa anak dilaki anak diberu. E maka alokenndu turang si nterem. Amplopna. Lit kari panggungndu erbelas, peganci kam erbelas. Adi ning kami kerina kam kari erbelas. Mangko. Jadi enggo banci kami mulih ku ingan kami ras permenndu e. Salami bibindu kerina tekang. Terus ku belakang ah tekang. Itu semua anakku. Semua. Iya, kalimbubu kami Milala mergana, i bas kesalahan ras kekurangan kami seharusna ndai acara ngelingkah nge lebe ban kami min. Bage gia i bas kekurangan kami, kalimbubu kami labo karusken kami. Mindo maap kal kami anak berundu nandangi kam kerina kalimbubu kami, terus puang ni puang. E makana, iya. Bang, aku berkeluarga, Bang. Doakan aku, Bang, supaya panjang nanti keluargaku ini, Bang. Semoga Abang juga cepat dapat jodohnya, Bang. Tuhan yang masu-masu keluarga kita semua, Bang. Janganlah kamu menggelut untukku ya, Bang.